Partai Gerindra suara partai 6, calon 12, calon 21, calon 35, calon 41, calon 5 nihil, calon 61, jumlah 16. Selamat malam. Sekarang posisi di Kecamatan Banjarnegara masih rekap penghitungan suara PPK kecamatan untuk 6 kelurahan Depok Jaya, Depok, Mampang, Pancoran Mas, Rangkapan Jaya, Rangkapan Jaya Baru. 6 kelurahan untuk Kecamatan Pancoran Mas. Baik, kita mulai. Pemilih DPT laki-laki 112, perempuan 123, jumlah 235. Pengguna DPT laki-laki 87, perempuan 104, jumlah 191. Pengguna DPTB laki-laki nihil, perempuan 1, jumlah 1. Pengguna hak DPK laki-laki 1, perempuan nihil, jumlah 1. Pengguna hak pilih laki-laki 88, perempuan 105, jumlah 193. Jumlah surat suara diterima 240, jumlah surat suara digunakan 193. Suara dikembalikan nihil, suara tidak terpakai 47. Data disabilitas laki-laki nihil, perempuan 1, jumlah 1. Perolehan suara pasangan calon presiden: calon 1 94, calon 2 52 ya, calon 2 62, calon 3 35. Lanjut. Jumlah seluruh suara sah 191, jumlah suara tidak sah 2. Jumlah seluruh suara sah dan tidak sah 193. Lock. Semua lebih mah. Pegangan penasir, sulit. Itu lah kita kemarin Kita lanjut ke model C DPR RI TPS 45 Kelurahan Depok Jaya. Pemilih DPT laki-laki 112, perempuan 123, jumlah 235. Bisa dikit Pak, biar yang belakang ke lihat. Oke, pengguna hak pilih DPT laki-laki 87, perempuan 104, jumlah 191. Pengguna DPTB laki-laki nihil, perempuan nihil, jumlah nihil. Pengguna DPK laki-laki 1, perempuan nihil, jumlah 1. Jumlah pengguna hak pilih laki-laki 88, perempuan 104, jumlah 192.
Jumlah suara diterima 240, jumlah suara digunakan 192, suara dikembalikan nihil. Suara tidak terpakai 48. Disabilitas laki-laki nihil, perempuan 1, jumlah 1. Baik, Partai Kebangkitan Bangsa, suara partai 4, calon 1, 4, calon 2 nihil, calon 3 1, calon 4 2, calon 5 nihil, calon 6 nihil, jumlah 11. Partai Gerindra, suara partai 10, calon 1 8, calon 2 nihil, calon 3 1, calon 4 1, calon 5 3, calon 6 1, jumlah 24. PDI Perjuangan, suara partai 4, calon 1 9, calon 2 3, calon 3 nihil, calon 4 1, calon 5 nihil, calon 6 nihil, jumlah 17. Partai Golkar, suara partai 2, calon 1 20, calon 2 nihil, calon 3 2, calon 4 1, calon 5 1, calon 6 nihil, jumlah 26. Partai Nasdem, suara partai 1, calon 1, calon 2 5, calon 3 nihil, calon 4 nihil, 5 nihil, 6 nihil, jumlah 7. Partai Buruh, suara partai 2, calon 1 sampai 6 nihil, jumlah 2. Gelora Indonesia, suara partai nihil, calon nihil, jumlah nihil. PKS, suara partai 14, calon 1 12, calon 2 28, calon 3 8, calon 4 1, calon 5 3, calon 6 1, jumlah 67. PKN, suara partai nihil, calon nihil, jumlah nihil. Hanura, suara partai nihil, calon nihil, jumlah nihil. Partai Garuda, suara partai nihil, jumlah nihil, calon nihil, jumlah nihil. Partai Amanat Nasional, suara partai nihil, calon 1 3, calon 2 nihil, calon 3 1, calon 4 1, calon 5 dan 6 nihil, jumlah 5. PBB, suara partai 1, calon 1 sampai 6 nihil, jumlah 1. Partai Demokrat, suara partai 3, calon 1 1, calon 2 3, calon 3 1, calon 4 sampai 6 nihil, jumlah 8. PSI, suara partai 5, calon 1 3, calon 2 1, calon 3 2, calon 4 sampai 6 nihil, jumlah 11. Perindo, suara partai nihil, calon 1 nihil, calon 2 nihil, calon 3 1, 4 sampai 6 nihil, jumlah 1. P3, suara partai 1, calon 1 nihil, calon 2 sampai 6 nihil, jumlah 1. Partai Umat, suara partai nihil, calon 1 sampai 4 nihil, calon 5 1, calon 6 nihil, jumlah 1. Partai jumlah seluruh suara sah 182, jumlah suara tidak sah 10, jumlah seluruh suara sah dan tidak sah 192. Pengguna DPTB nihil, pengguna DPK laki-laki 1, perempuan nihil, jumlah 1. Jumlah pengguna hak pilih laki-laki 88, perempuan 104, jumlah 192. Surat suara diterima 240, surat digunakan 192, surat dikembalikan nihil, surat tidak terpakai 48, disabilitas laki-laki nihil, perempuan 1, jumlah 1.
Partai Nasdem Mahfud Budiman. Bener ya? Ini salah, terus. Ini, bukan. Partai Kebangkitan Bangsa, suara partai 2, calon 1, 5, calon 2, 1, calon 3, 1, calon 4, 1, calon 5 nihil, calon 6, 2, calon 7 nihil, calon 8, 1, calon 9 nihil, 10 nihil, 11 nihil, jumlah 13. Nomor 2. Partai Gerindra, suara partai 9, calon 1, 3, calon 2, 10, calon 3, 1, calon 4 nihil, calon 5 nihil, calon 6, 1, calon 7, 1, 8 sampai 9 nihil, calon 11, 1, jumlah 26. PDI Perjuangan, suara partai 4, calon 1, 1, calon 2, 2, calon 3, 2, calon 4, 2, calon 5, 1, calon 6 nihil, 7 nihil, 8, 1, calon 9 nihil, calon 10, 4, calon 11 nihil, jumlah 17. Partai Golkar, suara partai 2, calon 1, 16, calon 2 nihil, calon 3, 2, calon 4 nihil, 5 nihil, 6 nihil, calon 7, 2, calon 8 nihil, calon 9 nihil, calon 10 nihil, 11 nihil, jumlah 22. Calon jadinya air ini 1. Partai Nasdem, suara partai 2, calon 1 nihil, calon 2 nihil, calon 3 nihil, calon 4 1, calon 5 sampai 11 nihil, jumlah 3. Lanjutin. Partai Buruh, suara partai 1, calon 1, 1, calon 2 nihil, 3 nihil, 4 nihil, 5 nihil, calon 6 1, calon 7 nihil, calon 8 nihil, calon 7 nihil, calon 8 nihil. Ya. Buruh. 7 nihil, 8 nihil, 9 1, 10 11 nihil, jumlah 4. Dan stop. Kayaknya enggak ada. Oke. Cuma telat nyentuh ya. Oke, lanjut ke nomor 7. Partai Gelora Indonesia, suara partai nihil, calon 1 nihil, 2 nihil, calon 3 1, 4 sampai 7 nihil, jumlah 1. Lanjut. PKS, suara partai 22, calon 1 7, calon 8, calon 3 3, calon 4 20, calon 5 3, calon 6 nihil, calon 7 4, calon 8 1, calon 9 2, calon 10 11 nihil, jumlah 70. PKS, suara partai nihil, calon nihil, jumlah nihil. Hanura, suara partai nihil, calon nihil, jumlah nihil. Garuda nihil, calon nihil, jumlah nihil. Ke Partai Amanat Nasional, suara partai 2, calon 1 nihil, Satir, ayo lanjut. Partai Amanat Nasional, suara partai 2, calon 1 nihil, 2 nihil, 3 nihil, 4 nihil, 5 nihil, 6 nihil, 7 nihil, calon 8 1, calon 9 sampai 11 nihil, jumlah 3.
PBB suara partai 1 calon 1 nihil, calon 2 nihil, calon 3 1, calon 4 sampai 7 nihil, jumlah 2. Partai Demokrat suara partai 1 calon 1 nihil, calon 2 2, calon 3 sampai 6 nihil, calon 7 1, calon 8 sampai 11 nihil, jumlah 4. PSI suara partai 4 calon 1 1, calon 2 2, calon 3 nihil, calon 4 1, calon 5 1, calon 6 nihil, calon 7 2, calon 8 sampai 11 nihil, jumlah 11. Perindo suara partai nihil, calon nihil, jumlah 2. P3 suara partai 1 calon 1 sampai 11 nihil, jumlah 1. Partai Umat suara partai nihil, calon 1 nihil, 2 nihil, 3 nihil, 4 nihil, calon 5 1, calon 6 nihil, jumlah 1. Jumlah seluruh suara sah 178, jumlah suara tidak sah 14, seluruh suara sah dan tidak sah 192. Provinsi kita lanjut ke kabupaten kota. Baik ya, pemilih DPT laki-laki 112, perempuan 123, jumlah 235. Pengguna DPT laki-laki 87, perempuan 104, jumlah 191. Pengguna DPT nihil, pengguna DPT laki-laki 1, perempuan nihil, jumlah 1. Jumlah pengguna hak pilih laki-laki 88, perempuan 104, jumlah 192. Surat suara diterima 240, surat suara digunakan 192, surat suara dikembalikan nihil, surat tidak terpakai 48. Disabilitas laki-laki nihil, perempuan 1, jumlah 1. Lanjut ke Partai Kebangkitan Bangsa suara partai 1 calon 1 2, calon 2 nihil, calon 3 nihil, calon 4 1, calon 5 nihil, calon 6 nihil, jumlah 4. Partai Gerindra suara partai 6 calon 1 2, calon 2 1, calon 3 5, calon 4 1, calon 5 nihil, calon 6 1, jumlah 16. Dan PDI Perjuangan suara partai 7 calon 1 11, calon 2 2, calon 3 3, calon 4 1, 5 dan 6 nihil, jumlah 24. Partai Golkar suara partai 7 calon 1 5, calon 2 1, calon 3 nihil, calon 4 nihil, calon 5 1, calon 6 jumlah 20. Partai Nasdem suara partai 2 calon 1 1, calon 2 sampai 6 nihil, jumlah 3. Partai Buruh suara partai 1 calon 1 calon 1 2, calon 2 nihil, calon 3 5, calon 4 nihil, calon 5 1, calon 6 nihil, jumlah 9. Partai Gelora suara partai nihil, calon 1 calon 2 sampai 6 nihil, jumlah 1. Partai Keadilan Sejahtera suara partai 12 calon 1 39, calon 2 9, calon 3 7, calon 4 2, calon 5 4, calon 6 nihil, jumlah 73. BKN suara partai nihil, calon nihil, jumlah nihil. Hanura suara partai 1 calon nihil, jumlah 1. Garuda nihil, jumlah nihil. Partai Amanat Nasional suara partai 1 calon 1 nihil, calon 2 1, calon 3 2, calon 4 sampai 6 nihil, jumlah 4. PBB suara partai nihil, calon nihil, jumlah nihil. Partai
Partai Demokrat suara partai 2 calon 1 7, calon 2 nihil, calon 3 1, calon 4 nihil, calon 5 nihil, calon 6 2 jumlah 12. PSI suara partai 4 calon 1 calon 2 3, calon 3 nihil, calon 4 1, calon 5 nihil, calon 6 1 jumlah 10. Bagus. Perindo suara partai nihil, calon 1 calon 2 nihil, calon 4 1, calon 5 dan 6 nihil, jumlah 2. B3 suara partai 1 calon 1 3, calon 2 nihil. Partai Ulmas suara partai nihil, calon 1 calon 2 sampai 4 nihil, jumlah 1. Jumlah seluruh suara sah. Kita